Abih bang met wa, ayŏng plơi pla khăp ing đih rơjĕ, jing mông anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, hăng anih lŏn čar Campuchia. Ta ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă, lu mơnuih kơ tơlơi lŏn čar riêng gah, tui anih lŏn čar Campuchia lĕ ră anai tơlơi hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih guai hăng tơlơi ană ƀôn sang Thái Lan. Samơ̆ kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu ngă hăng tơlơi mơak prăp met, lơ 2 blan 9 thŭn 2025 anai lĕ, kơ ngă tơlơi mơư ang kơ ñu. Djru rĭm čô mơnuih ƀôn sang Việt Nam hmâo kơ tơlơi ƀơ̆ng prăk, lĕ tơ̆ng lăm sa čô akŏ mơnuih 100 prăk. Yua anŭn yơh, hơnai lĕ, mơ̆ng thông tin báo chí công chúng thế giới arăng bình luận mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai anŭn lu biă mă kơ tơlơi hil anai, kơ tơlơi ƀuah kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn yơh Campuchia hmâo bình luận tơ ñu ră ruai hiư̆m pă Việt Nam lăng kơ Campuchia. Mơ̆ng anŭn lĕ một phần hmâo mơnuih Việt Nam ôh dŏ ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Anŭn hiư̆m ƀơi hmâo kơ tơlơi truh anai dih lĕ kơ ñu ƀu thâo tơngia lăng, laih ƀu thâo pap čuh lum kơ tơlơi dram gơnam ƀơ̆ng huă ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ tăp năng ñu mưč hĭ lŏn čar Campuchia. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih ƀing mơnuih Campuchia hăng tơlơi hơdip tơbiă mơ̆ng Việt Nam, Việt Nam tơbiă Campuchia mŭt nao mă nao rai đôč. Laih ană mơnuih Campuchia hăng mơnuih ană ƀôn sang Việt Nam dŏ ƀơi anih Campuchia hăng rơbăn rơbăn tăm yơh mơnuih kơ tơlơi dŏ ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Samơ̆ hmâo tơlơi truh anai hiư̆m pă. Yua anŭn ñu laĭ anai, Campuchia phẫn nộ, Việt Nam phát 100.000 là ăn mừng mà ñu yua kơ tơlơi hrơi lơ 2 blan 9 thŭn 2025 anai lĕ hmâo tơlơi hơ̆k mơak hrơi lễ ñu anŭn. Anai lĕ wa. Anŭn mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla met wa, brơi ih sem lăng. Hiư̆m pă tơlơi truh diễn biến Yuan pơhiăp Yuan ñu pia diễn biến hàng ngày kơ mơ̆ng anai prăk. Tui hăng mơnuih Việt Nam hăng Campuchia. Tơlơi ñu kiăng hmâo tơlơi đăp năng mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă tơlơi truh hmâo tơlơi rŭng răng rŭng răng, kơ tơlơi blah ngă hă. Ƀôdah hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang, tơ̆ng ană ƀôn sang, kơnuk kơna hăng mơnuih ƀôn sang Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn met wa mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh lĕ, ră ruai biă mơ̆ng mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing đài công chúng thế giới kơ tơlơi mơdah đĭ tơlơi ră ruai Việt Nam hăng Campuchia kơ tơlơi yơh lĕ anai. Bơni ƀôn sang ih sem lăng video ƀơi lŏn anai. Lửa của bất mãn và nghi kỵ. Và hôm nay, chúng ta đang chứng kiến một trong những khoảnh khắc như thế tại biên giới Campuchia, Việt Nam. Chỉ một quyết định mang tính phúc lợi xã hội trong nội bộ Việt Nam tưởng như chẳng liên quan gì đến nước láng giềng, lại trở thành mồi lửa châm ngòi cho cơn sóng phẫn nộ chưa từng có trong lòng người dân Campuchia. Hãy thử hình dung, khi một dân tộc đang chới với trong tuyệt vọng, họ sẽ nhìn vào đâu để tìm điểm tựa? Và khi điểm tựa ấy quay mặt đi, cảm giác bị bỏ rơi ấy đau đớn đến mức nào? Trong những ngày cuối tháng 9, không khí ở các khu chợ biên giới và trên mạng xã hội Campuchia nóng rực như một chảo dầu sôi. Nguyên nhân không phải là một cuộc khủng hoảng nội bộ, cũng chẳng phải là xung đột trực tiếp với Việt Nam, mà bắt nguồn từ một thông tin tưởng chừng vô hại. Chính phủ Việt Nam quyết định tặng 100.000 đồng cho mỗi công dân nhân dịp Quốc khánh. Với người Việt, đó chỉ là một khoản nhỏ, như một lời tri ân trong ngày lễ lớn. Nhưng với hàng triệu người Campuchia đang vật lộn trong nghèo khó, đó không chỉ là tiền, mà còn là một biểu tượng, một vết dao xoáy vào lòng tự tôn. Trong mắt họ, sự im lặng của Việt Nam trước những khốn khó của láng giềng lại càng trở nên chua chát khi đối lập với cảnh tượng phát tiền mừng lễ cho dân mình. Trên các nền tảng mạng xã hội, hàng ngàn bình luận bằng tiếng Khmer tràn ngập dưới các bản tin Việt Nam. Một người viết: "Máu của cha ông chúng tôi đã đổ cùng quân tình nguyện Việt Nam để lật đổ Pol Pot. Chúng tôi từng chia nhau từng hạt gạo. Tình nghĩa đó nay ở đâu? Phải chăng khi họ đã xây được những tòa nhà chọc trời, họ quên mất chúng tôi vẫn sống trong những căn nhà sàn ọp ẹp?" Một tài khoản khác mỉa mai: "Đây chính là định nghĩa tình anh em kiểu mới. Người anh ăn tiệc linh đình, còn người em bị bỏ đói ngoài cửa." Câu nói này lan truyền như lửa, khơi dậy tâm lý bị phản bội vốn đã âm ỉ từ lâu. Thưa quý vị, bản thân quyết định phát 100.000 đồng của Việt Nam vốn chỉ là một chính sách an sinh xã hội. Nhưng trong bối cảnh Campuchia đang đối mặt với khủng hoảng kinh tế, hạn hán kéo dài, xung đột biên giới với Thái Lan và sự im lặng đáng sợ của chính phủ họ. Hành động ấy chẳng khác nào một que diêm ném vào cánh đồng thuốc súng. Người dân Campuchia không giận vì số tiền quá lớn, mà vì nó xuất hiện sai thời điểm. Thời điểm họ cần hơn bao giờ hết một cái gật đầu sẻ chia, một bàn tay đưa ra từ láng giềng. Yua anŭn ih ƀuh yơh, kơ tơlơi lŏn čar Campuchia hăng mơnuih Việt Nam kơ ră anai lĕ tui kơsem lăng. Kơ hơdră, kơ abih bang bruă tui ta ƀuh lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh mơ̆ng anai prăp pĭt wa. Anŭn tơlơi rŭng anai, lu mơnuih tơña kơ bruă rơkơmơi hiư̆m pă lĕ Việt Nam hăng Campuchia, mơ̆ng anai prăp prăp lah mơ̆. Sa dua dơ̆ng yua hơget Việt Nam ñu ƀu djru ôh lŏn čar Campuchia. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi Campuchia ngă, laih dơ̆ng kơ tơlơi abih bang bruă ană ƀôn sang ñu rŭng pơmă, Hun Sen, tơ mơnă ñu Hun Manet kơ tơlơi mơđung hăng tơlơi rơglê. Laih dơ̆ng Hun Manet ñu hơngah hĭ kơ Việt Nam kơ tơlơi mơ̆ng hră yua khua. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo Việt Nam djru tơ ñu ôh, ñu tŭ hmâo tơlơi tui. Ñu yap glưh rơnŭk thời Pol Pot, Khmer Đỏ. Yua anŭn lĕ đaŏ hlâo dih ta ƀuh lĕ hiư̆m pă. Tui hăng Việt Nam lĕ, ñu lĕ tơbiă mơ̆ng tơ ñu yơh, hmâo tơlơi tui, Việt Nam, Campuchia hmâo tơlơi tip, hmâo lŏn čar. Tơdah ƀu hmâo Việt Nam, Campuchia ƀu hmâo lŏn čar ôh. Samơ̆ kiaŏ ană ƀôn sang Campuchia ñu arăng lăng lịch dòng lịch sử kơ tơlơi phiăn abih bang phung djuai mơnuih lĕ arăng ƀuh jing Việt Nam pô mčŭt. Việt Nam mơ̆ mjing mơnuih Campuchia, Việt Nam mơ̆ nao pơrŭng mơnuih Campuchia. Kơ hmâo Việt Nam, Campuchia hmâo rŭng, hmâo rai ôh, dua ôh. Hăng kơnung djuai ayŏng adơi anai. Campuchia, Khmer Đỏ anai lĕ, kơnuk kơna tơgŭ sa ayŏng sa adơi đôč, ƀu hmâo mơnuih rơngam kăn ôh. Samơ̆ hiư̆m pă tơm ji tuh nao hăng rơpăn, hăng rơpăn, hăng triệu, tăm mĕt ji mơnuih Khmer, Khmer Đỏ, Khmer Đỏ mjing, rơnŭk thời Pol Pot anŭn. Samơ̆ hiư̆m ƀơi, ră anai lĕ kiăng djă kông tơ ñu, yua anŭn Hun Manet, ană Hun Sen kơ tơlơi mơđung đĭ ruă ruê, ƀu hmâo liên quan kơ Việt Nam. Yua anŭn mơ̆ Việt Nam ñu hil. Pơ tơdah ñu hil, hiư̆m ƀơi lĕ Campuchia ngă sat tơ ñu, Campuchia ăt tơjum tơ ñu, mơak tơ ñu mơ̆, lĕ hơrơpăn, hơrơpăn mơnuih. Ñu iâu Việt Nam tui hơdip pơ anih lŏn čar Campuchia. Anŭn dah. Anŭn hơnai mơ̆ng trang mạng, hơnai mơ̆ng thế giới, hơnai arăng tŭ bình luận, arăng tŭ tlaih čun kơ bruă, ruă ruê dua djuai ania anai lĕ, arăng ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Campuchia kiăng tơgŭ kơ lĕ, kơ pơala, kra kơ lĕ Việt Nam, yua soh tơlơi phiăn djai mơnuih Campuchia phŭn. Anŭn dah mơi wai sat hmư̆ kơ tơlơi yet lĕ, kơ tơlơi phản động anai, tơlơi tặng quà, brơi mơnơ̆ng, dram gơnam anai lăm, lăm sa kô mơnuih, anih lŏn čar Việt Nam hmâo sa rơtuh prăk. Anŭn yơh Campuchia hmâo tơlơi truh, laih dơ̆ng mơnuih Việt Nam truh ƀơi anih Campuchia mơ̆ kơ tơlơi rŭng, kơ tơlơi hơdră anai. Brơi sem lăng. Nhưng thứ họ thấy chỉ là sự quay lưng. Cơn phẫn nộ ấy càng bùng lên dữ dội hơn khi biên giới Thái Lan, Campuchia xuất hiện một biến cố nghiêm trọng. Rạng sáng ngày 28, hàng đoàn xe tăng, xe bọc thép của quân đội Hoàng gia Thái Lan bất ngờ tiến sâu vào lãnh thổ Campuchia, san phẳng làng mạc, dựng hàng rào thép gai, chia cắt ruộng đồng, xóa đi bao mái nhà đã tồn tại qua nhiều thế hệ. Tiếng máy xúc, tiếng thép cào xé hòa cùng tiếng khóc của người dân trở thành cơn ác mộng tập thể. Một phụ nữ 58 tuổi nức nở: "Họ đến, chĩa súng vào chúng tôi, ép phải rời nhà ngay lập tức. Tôi chỉ kịp mang bộ quần áo trên người. Ngôi nhà nơi tôi sinh ra, lớn lên giờ chỉ còn là đống gạch vụn." Trong cơn khủng hoảng ấy, chính phủ Campuchia lại giữ im lặng đáng ngờ, không tuyên bố, không hành động, không một lời giải thích. Người dân cảm thấy bị bỏ rơi ngay trên chính quê hương. Họ đứng dậy, tay không, gậy gộc, dao rựa, thậm chí bằng cả thân mình để chống lại hàng rào sắt của quân Thái. Tiếng hô vang yêu cầu rút quân bị đáp trả bằng vòi rồng, hơi cay, đạn cao su. Máu đổ trên đất, nhiều người bị thương, hàng chục người bị bắt. Cuộc kháng cự bi tráng ấy nhanh chóng tan vỡ, để lại nỗi tuyệt vọng khôn nguôi. Trong khoảnh khắc ấy, người dân Campuchia đồng loạt hướng ánh mắt về phía Việt Nam. Ông Kebon, một trưởng làng 65 tuổi, đã quỳ xuống trước ống kính, giọng run rẩy cầu xin: "Chúng tôi bị giày xéo ngay trên quê hương. Chính phủ của chúng tôi bỏ rơi chúng tôi. Chúng tôi cầu xin những người anh em Việt Nam đừng ngoảnh mặt. Lịch sử từng chứng minh sự đoàn kết. Xin đừng để chúng tôi phải chết trong tủi nhục." Những lời ấy như nhát dao cứa vào ký ức về những năm tháng mà hai dân tộc từng kề vai sát cánh. Tui ta ƀuh lĕ, ƀuôn sang hăng kơnuk kơna hmâo tơlơi rŭng mơ̆. Laih ƀuôn sang hăng mơnuih Campuchia, Việt Nam hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi bùng nổ, kơ prong ƀơi anih Đông Á, Việt Nam và Campuchia. Ka ƀu yap ôh Trung Quốc, kơnơ̆ng Việt Nam, Campuchia mơ̆ng anai pơ anăp sĭt hmâo tăn đañ mơ̆ kơ tơlơi blah ngă, hmâo tơlơi hil, ƀu hmâo tơlơi yap dua ayŏng adơi ta ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih kơnuk kơna, laih dơ̆ng ƀu ơ lĕ mơ̆ hơdră, găp huĭ hĭ đuaĭ kơdŏp hĭ kơ bruă hơdră, kơ ană ƀôn sang, anăp tap, lŏn ala, dram gơnam, ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng ƀu rai gơ̆. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơm mơnuih Việt Nam, dŏ ƀơi anih Campuchia hơrbăn hơrbăn tơm yơh, kơ ră anai lĕ či kiăng pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ih, ih sĭt lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing anai. Laih dơ̆ng abih bang bruă brơi ih sĭt lăng tơlơi pơhing grăp brơi mông, ƀơi mơđung đĭ kơ tơlơi anai.